Haste lukurokno phunuknai. Omo hai khe thangnai bosor o, omo hai khe phai taklai bosor belai kheno chara kaham. Bwkha srang kha, bwkha tung kha. Omo hai khe ani jibono chara khe nukya kho. Belai chara kaham na? Chini ADC haphangno bo belai khe hambai, chini bubagrano belai khe hambai. Ang omo hai khe chara kaham khe nai rw hwnmani bagwi. Tei omo hai khe chara mano chini Tiprasa rok belai khe kwpal kaham ma hwnkha, taklai bosor ni bagwi. Nwng age rogo manjak de? Na, na. Omo puila? Omo first. Hingke tini nwng rubber chara manmani, bophoro chini nwng kainai? Khwna de na? Khwna se start khaisinani. Hingke yagulo bo ready wngbaijak? Ar khum ready, jaga sompot khum. Hakor khum khurbaijak? Hakor khurya kho. Hakor khurya kho. Oh. Mana hi planning ba bwsang sing masuk jak ba. Acha, acha, tongor di, tongor di. Acha. Omo ta kaina thang hingke bwswk wngnai? Kaina thang hingke bwswk dang no? 100. 100 buphango. Hingke nwng bwswk rogwi nwng mankha sakar di to. Kunu rang puisa nangya no le? Khoksa phas nangliya. Khoksa maliya, mane khoksa rang nangliya ta. Rang nangliya. Ang free bakjak ta. Free. Bubagra tei CM. Chini ADC haphang tongnai chini bubagra to tei hambai rosni rosi robai mai tei chini ADC no tei hambai robai sini rosi robai maliya. Aswk khe kha tungma bai, kha srangma bai, chwng receive ma kha, belai kheno kaham kha. Nwng age rogo, mane, nwng rubber kaijak de? Kaijak. Kaijak kho? Kaikha. Oh, kaikha. Hingke rokom ni man? 225 kha. 225. Aboni mo, mane, ni man, ni tang ni man sinta mo? Man ni. Aboni first time. First time. Do, bubagra le CM imo, mane, natirang ni nom chong, narchorang ni nom. Ai bubagra kham lu khol chong mitung, hanong ai ADC tang ta, ai ulo CM, hata kham khol chong mitung, mutirang, orang awai ngayang, niji ke soso thema ngayang, pa sorkar ni free kenai pek, sorkar jungkan le, CM jungkan, lu khol chong mitung, hanong, nakan sub zonal chairman jungkan mitung, jungkan lu khol chong mitung. Aboni 225 kha. Chara ma kha. Bwswk mankha ba? 225 kha. 225. Bubagrano paiphlaiya hambai ma rwo chini CM sir no. Chwng kwrwi borokno teibo kuchuk karon naio chini haphang teibo ADC unnoti wngla thung aswkno ani kok. Tono hambai. Paila swkang hambai ma rwo, chini bubagra, tei chini CM sir, tei ADC haphangno. Tini, 5 tarik August 2025, time hwnkhe 9ta tarmani jorao chini Kila sub zonal under o chwng rubber chara baglai makha. Miyani simi suru khlaiwi tini porjonto khlailai tongo. Total 16 khani bisino chwng rwlainai. 225 ta khlaiwi nai. Chara tongo, 37,000 total wi nai. Hwnkhe ano oro loge o phaijak, sok phaijak tongo chini, sir, social worker, sir Sobur Jamatia, tei chini oro madam Rotibala Jamatia tongo, tei chini ani loge o tongo Bayokhi Jamatia, bobo social worker no. Tei oro phai sok phaijak chini oro sir Prosanto, tei sir Amitabh tongo. Hwnkhe no chwng hakhe no chwng bosor borok no rwlaiwi tonglaiwi chini ADC haphang tei, aswk. Hwnkhe no proti beneficiary bo 225 khan khe rwo. Hwnkhe sodo, sodo buphang ya chwng MGNREGA twi bo kairwi rwnai, hwnkhe sar bo rwnai tei bera bo rw rwnai. Chini ADC haphang twi kheno. Total bebagwi koita bisi bakjaknai? Total 16 khan bisi bakjaknai. Tini hwnkhe? Tini khe chaita bisi bakjaknai. Tini Nobari bisi, Joying bisi, Rayo bisi tei Darjeeling bisi. Hwnkhe hakhe khlainai chwng din bwrwngno, baglai tongo, 8 tarik jora chwng bagwi roinai total. Tini de puila baglaimani? Ehe, miya simi baglaimani. Miya simi, miya khe koto bisi bakjakha? Miya bo chaita bisi no bakjago. Chaita bisi hwnkhe tini bai miya bai atta bisi. Atta thang tongkha ta. Tei bad baki. Tei bad baki. Khna rok simi suru khlainai. Tani hwnmala gari rokni bagwi problem tongo, tei labour ni bagwi problem tongma ba. Chwng chaita chaita bisi khe daily daily no chwng rwi tongo ta.